Emotsionaalselt on märgale taastamine kõige olulisem just selle sama ühtekuuluvustunde pärast, et sa saad minna vaiksesse rahulikku kohta, korjata sealt marju, käia puutumatuses, vaikuses ja tunda ennast osana loodusest. Eestis on kokku turvasmullaga alasid ligi 23%, aga neist tänapäeval sooks võime me nimetada kõigest umbes 6%. Kõik ülejäänud on juba kuivendusest mõjutatud, ehk nad ei tööta enam soona, mis sest, et seal on turvas. Nad ei suuda atmosfäärist süsinikku enam siduda. Läbi ajaloo soode kõige suurem vaenlane on olnud ikkagi kuivendamine, kas siis metsanduse või põllumajanduse arendamiseks. Ja kui märgala kuivendada, siis anaeroobne keskkond rikutakse ja hakkab toimuma aktiivne turba lagunemine. Ja seega kogu see seotud süsinik seal sisuliselt vabaneb siis CO2 atmosfääri, mis siis aitab kaasa või suurendab siis kliima soojenemist. In peat extraction, you have the shape like the dome, lower close to the ditches, upper in center to increase water outflow, getting the area drier, and you can more quickly start peat production. Turbaaladega seoses seda, et kuigi meil on 23% turvasmullaga alasid, siis suurem osa kuivendatud turvasmullaga aladest on põllumajanduslik kasutuses. Teisel kohal on metsamajanduslik kasutuses turvasmullad ja alles 3. kohal on turbaväljad. Aga silma torkavad kõige valusamalt alati need turbaväljad, sest et seal ei ole meil taimkatet. See on must maa ja taimestumine on seal väga-väga raske. Seetõttu me peame ise alati kaasa aitama, et need alad loodusele tagasi anda ja nad suudaksid taastuda. Now, this is actually as the area was left after peat extraction. So this is the reference site. Nothing is done here. No trees were cut down, no plants were added. Nothing was done here. It was left in end of 1980s. So since 1980s until now, more than 40 years, and actually not much happening. Märgalad on kõige paremad ökosüsteemid, mis seovad süsinikku suhteliselt suurtes kogustes ja nad talletavad seda väga pikaajaliselt, ka tuhandeid aastaid. Kui märgalad on juba süsinikku seotud, siis ta sinna ka jääb, kui seal ei toimu nagu suuremaid muutusi. And this is the area what we have to re-wet and restore after end of excavation. It is obligatory to restore the peatland. Re-wet-projekt on siis Euroopa Liidu poolt rahastatav projekt Horisont 2020 raames ja projekti peamine eesmärk on siis taastada soid, märgalasid ja muuta need praegu näiteks süsinikku emiteerivad süsteemid taaskord pikaajalisteks süsiniku sidujateks. Ja projektis on meil partnerid üle Euroopa. Re-weti projekti raames siis on meil Eestil üks nii-öelda open lab ehk siis välilabor, kus me ühe taastunud ala peal, taastunud alaks on ESSO jääksoo, mis taastati aastal 2019 ja seal me viime läbi siis pikaajalist seiret ja projekti käigus tahame siis täpselt aru saada, kui palju antud ökosüsteem siis süsinikku seob ja kuidas, kui kiiresti see taastumisprotsess kulgeb. Ja lisaks süsiniku sidumisele seirame veel ka elurikkust ja muid erinevaid aspekte.
We kept trees just between the fields and occasionally also in some open areas to attract different birds here. Birds are really useful. They are spreading also seeds and creating water bodies and keeping some ditches filled in with water is still beneficial because of the birds. To keep water also in upper part, we have to block ditches. Blocking ditches is done by a beet. You take a beet from the same area, put it to the ditch, compress it very tense, and it is excellent material to keep water there. And much better than making some wooden walls or plastic walls or anything else. Revet projektis kindlasti tahaks saavutada paremat teadmist, millised protsessid mõjutavad soo taastumist. Samuti tahaks suurendada inimeste teadlikkust sellest, kuidas soid saab taastada ja millised probleemid sellega kaasnevad, sest teadlikkus on eduka korrastamise aluseks. Praeguses faasis Esso näeb välja suhteliselt selline pruun ja mitte väga elutusüsteem, aga me näeme juba, et see niiskuse taastamine, veerežiimi taastamine, taimestiku taastamine on juba edenemas ja ma arvan, 10 aasta pärast võime ette kujutada, et Esso on nagu täielikult taimestunud. Me siiski ilmselt saame näha, et ta on olnud kunagi mõjutatud süsteem, aga ta on juba 10 aastast kindlasti väga looduslähedane. Peamine põhjus on juba see, et juba niikuinii oleks vaja taastada rikutud ökosüsteemid, mida muul moel ei kasutata. Teiseks on see, et tavaliselt suured süsteemid, rikutud süsteemid on suhteliselt suured süsinikuallikad. Taastamistööde käigus oli meil selline väga huvitav ja tore lugu, kuidas ekskavaatori juht tegi lõunapausi ja isa tõi talle toitu ja rääkis meile, et tema oli see, kes seda ala kõigepealt kuivendas, seal algas turba tootmine ja nüüd on aeg jõudnud nii kaugele, et poeg taastab ala, uuesti suletakse kraavid ja soo areng saab jätkuda loomulikul viisil. Ma arvan, et see ongi üks võtmesõnu meie turbatootmisalade puhul, et kõik alad on vaja lõpuks ka uuesti loodusele tagasi anda.